Je vous envoie Saint-Jean. On croit comprendre l'aigle, alors que, dans la nuit, il bat l'immensité de son aile charnue, alors qu'avec emphase on compare ses yeux à des éclairs sortis du flanc sombre des cieux, alors que le soleil est son air fidèle, et que l'espace bleu de la voûte éternelle s'entr'ouvre en vaste arène où, à des airs profonds, l'oiseau superbe plane, inondé de rayons. On croit comprendre l'aigle aux paroles infimes. L'avons-nous donc suivi dans ses courses sublimes? L'avons-nous contemplé, ce noble enfant de Dieu, quand, dilatant d'orgueil ses prunelles de feu, il couvre de dédain impossible à rendre les débiles esprits qui veulent le comprendre? Oh misère! Et pourtant, un invincible élan nous fait chanter sa gloire. Mais ici, poète Jean, mon sublime rêveur, ainsi est ta poésie. Parmi les fleurs du ciel, rose de Dieu choisie, est sainte et belle, alors qu'au profond firmament, les chérubins, émus d'un frais étonnement, sous des hymnes d'amour ouvrent leurs triples ailes, qui, l'une froissant l'autre, étincellent entre elles, et d'un éclat sans nom éblouissent les yeux, quand nos regards mortels s'élèvent vers les cieux. Chaque monde, planète ou soleil, chaque étoile est un corps de parfum que nulle ombre ne voile. Et ces parfums si doux embaument l'éther bleu. Ces accords enivrants tombés des luttes de feu s'échappent en clarté, en pures harmonies, et jettent par les airs des saveurs infinies. Car, mélange divin, l'harmonie est saveur, la lumière s'entend. Sur la blanche hauteur, un ange lève un doigt, les enceintes bleues, où les cygnes d'Éden traînent leur belle queue, et les feuillages d'or, berceau brûlant du ciel, où s'épanche l'amour des yeux d'Emmanuel. Les soleils chevelus, les étoiles blanches, qui mettent dans la nuit des rubis à nos branches. Ces purs regards du soir dont les pauvres mortels contemplent à genoux les rayons immortels, sous l'épaisseur du doigt de l'ange. Tout s'efface, comme un rêve oublié, comme un éclair qui passe. Puis monte de ta lèvre un plus sublime accord. Le ciel étreint les monts, les flots mordent le bord. Minuit roule son glas et, sur son corsier pâle, ce spectre si hideux et terrible et qui râle, réveillé au bruit en fer, mondes et cieux. La mort, maigre fantôme, au cou mystérieux, vampire décharné qui jamais ne fait grâce, qui jamais ne s'arrête et jamais ne se lasse, court à bride abattue et, par les sombres soirs, prend les peuples dormants dans ses bras nus et noirs. Ô tempête, ô beauté, nature échevelée, océan, vieux lion, crinière soulevée, qui croise ton regard avec l'éclair des cieux, râle profond des vents, sanglot mystérieux, ô vieux monde croulant dans la foudre sacrée, ô mort, vous êtes beau, quand son âme enivrée, avec un cri sublime, et par la nuit en feu, chevauche l'ouragan sous la laine de Dieu. Mais vous, blancs chérubins des voûtes immortelles, qui semez dans nos nuits les rubis de vos ailes, vous, parfums éthérés, vous, clarté, accords saints, voix des harpes de feu qui chantez, purs et saints, anges, parfums, accords, ah, vous êtes aux âmes ce que sont dans nos cœurs les tendresses des femmes. Ah, vous êtes si purs, ah, vous êtes si doux, ah, vous êtes si frais que nous sommes jaloux, aussi de vous aimer que l'âme inquiète, comme oiseau disputant l'aigle sa conquête. Nous envions Saint-Jean, le poète divin, d'avoir connu les cieux que nous rêvons en vain. On peut trouver étrange, âme douce à mon âme, que je chante pour toi l'aigle,
l'ange et la femme. Mais si l'on réfléchit, mon être gracieux, que tu sembles comme aux êtres venus des cieux, alors on comprendra que toute âme fleurie ne pouvait aller chanter sans te nommer Marie.